күннэргэ Өймөкөөн улууһугар халлаан туруга мөлтөөн, хас да күннээх күүстээх ардах түстэ, уу таһыма улаатта. Онтон сылтаан айан суола алдьанан, барыы-кэлии тохтоото. Биһиги устар бөлөхпүт суолга хаайтарыы түгэннэригэр эмиэ сырытта. Көбүмэ муостатыттан Томтор диэки айанныыр суолга баара-суоҕа биэс биэрэстэ усталаах сири тэйэн баран, туора үрүйэ тоҕута сүүрэн, суол быһа ойдон түспүт. Манна Өймөкөөн улууһун баһылыгын дьаһалынан Халыма федеральнай суолу өрөмүөннээччилэр Дортранс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ быһа гыммакка суол быстыбытын көннөрөн биэрдилэр. Республика таһымыгар киирэр суолу оҥорууга бюджеттан сыл аайы 39 мөлүйүөн солкуобай көрүллэр эбит буоллаҕына, бу суол өрөмүөннэмэтэҕэ хас да сыл буолбут. Ол иһин сылтан сыл аайы аллараа түстэр түһэн уу таһыма улааттаҕына хас да сиринэн сууйар. Биһиэхэ полномочия биэрбэт. Биһи холобура кыайан ороһор фургунан туһуруйабыт. Ол содержаниета маннык-маннык диэн бу үлэ сөптөөх үлэ барбат диэн. Полномочияҕа или форма баттааһыннарыгар холобура нэһилиэк баһылыктарын уруккута нэһилиэк баһылыктара баттаатахтарына биирдэ ылаллар этэ. Хамнастарын. Онон нэһилиэк баһылыктара күннэтэ бу дьоннор билэллэр була. Ол хайдаҕын тугун. Ону куһаҕан була баттаабаттар иннигинэ оһуолларын оҥороллор. Билигин вообще барыта куораттан бэйэтинэн форматын дьон куоракка туттарар, форматын дьон биһи бу улуус администрациятыгар да нэһилиэк администрациялара туох да полномочиялара суох. Тарыҥнаах диэн учаастакка понтоннай моста турар сиригэр эмиэ кутуу суола алдьанан, алларааҥҥы турбатын сүүрүктээх үрүйэ уута сүүсчэкэ миэтэрэ ыраах илдьэн бырахпыт. Манна УАЗ маркалаах массыыналар бэрт эрэйинэн сыһыллан туорууллар. Онтон Дьокуускайтан суукканы быһа айаннаан кэлбит таксистар бу курдук дьоннорун атын массыынаҕа көһөрөн үгүс ыарахаттары көрсөллөр. Саамай хаайтарыылаах уонна кутталлаах сиринэн Агаякаан үрэҕин чугаһынан буолар. Манна сыл аайы уу таһыма улаатан, айан хорук тымырын быһа көтөн үгүс моһуоктары үөскэтэр. Суолга хаайтарбыт кыра оҕолоох уруулаах дьон бу сиргэ кэлэн иккилии-үстүү хоммуттар. Бу маны 200 сыллааҕыта турбалары туруортаабыттара буоллар, бу уу барыта трасса үрдүнэн барбакка эрэ турбанан барыа этэ. Ону бу билигин ааһан иһэннэр даже көмөлөспөккөлөр, даже кыра оҕолору ылбаккалар баран хааллар ити туристары коммерциянан занимайся гына сылдьаллар. Быһылааҥҥа түбэспит дьону Үчүгэй нэһилиэгиттэн бааһынай хаһаайыстыбалаахтар Урал массыынанан бу курдук состорон таһааран олохтоохтору абырыыллар. Онон сибээстээн Өймөкөөн улууһун баһылыга Михаил Захаров нэһилиэнньэлээх пууннарга ыксаллаах быһыы-майгы тахсарыгар бэлэм сылдьалларын туһунан дьаһал таһаарда. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.